Хьаргаби росдал имам ГӀабдурашидов АхӀмад. Гьанже гьадинал чи нилъехъе щвеги къанагӀатаб жо буха, гьелъ гьав чи гьанив вугев магӀу, гьав цоясдасан киназего нилъер пайда щвезе, гьединлъидал нилъеца АхӀмад-хӀажи вахӀун вуго, асаб данчӀалъе асе бокьараб суал кьезе бегьула нужеца. Бокьараб суалги кьезе бегьула, ас нужее жавабги кьелаха. Гьанже диего бокьун масала, гьабсагӀаталаха нилъер бугеб информация рекъон, кида телефонал руго, ютубал руго, цинги гьебала батулеб буго цо Сасетлинскийила, цо Костековский батӀал жал гӀин тӀамулеб буго, тӀамичӀого буго, школа тӀамичӀого, рокъобги тӀамулеб буго. Гьанже гьал лъималазе цо дагьаб гьеб унтуцал лъимал унтичӀого рукӀизаха цо гьеб жоялъул деги бокьун гьанже тӀоцебе гьаб бицанаха, щайгурелъул гьеле буго хӀинкъи бищун кӀудияб, гьаб дова жанир ругел батӀа-батӀа гӀисинал чиязе гьеб жал божизе бегьула цинги, гьеб нухда ине гуринал лъималин абун, дунги гьал киналго училищаялъе руго, гьай, бала цо гьаниги цо квербакъаризе живги бокьун, битӀараб лъимал рукӀизе, гьабсагӀатал дуца бицин бокьинаха, гьеб жоялъул. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум ассалам. ЦӀакъ вохаравги вуго, чӀухӀаравги вуго, нужгун дандчӀвазе щвеялъ. Щайин абунани, нужер щивасда бараб буго, кинаб букӀине бугеб нилъер Дагъистан, кинаб букӀине бугеб тӀубараб Россия, кинаб букӀине бугеб дуниял. ЛъикӀабищ, квешабищ? Гьеб бараб буго щивасда. Гьеб нуж руго букӀинесеб гӀуцӀизе бугел чагӀи, лъикӀабги квешабги. Гьеб букӀинесеб гӀуцӀулел чагӀигун дандчӀвазе щвей дие, дие рохелги буго, чӀухӀиги. Гьеб абизе. Гьаб диналда хурхун бицинегӀан цебе, бицин цо лъугьа бахъин, аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, лъугьа. Гьанже аварагасда аскӀов рачӀуна гӀалхул гӀарабиял. ГӀалхул гӀарабиялда гьал хъачӀал чагӀи хӀисабалда лъалаха дол рагӀи бегӀерал, цинги жибго гӀамал хъачӀал чагӀи. Гьебмехалъ, гъов аскӀов вукӀарав цояс абула, цинги я бичасас абула, живила жидерго тухумал жив бищун цӀакъав чи вугила, гьав аскӀов вугесдаги цӀехе жив кинав вугевали, абула аварагасдаги вуссун гӀалхул гӀарабиязул цояс. Гьанже ас абула, гьадинавги, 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 гьадинавги лъикӀав чи вугин. Бицула, лъабго лъикӀаб сипатги рехсон. Гьебмехалъ ас абула гьав, тӀоцебе кӀалъалес абула, гъосул жинде цо хӀасад гӀадаб жо бугин, гъосие дун цо вокьулев гьечӀин, вокьулев вукӀаран жеги дагьалги веццилаин дасдуй. Гьанже цин бахула асул, ас абула, дас абула цинги, дунищин дуде хӀасад гьабулев чи, абула ас, цинги мун вугин пуланавги, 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 пуланавги хъвакула, ккананиго квешаб гӀамалги бицун. Гьебмехалъ аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца тӀоцебесеб нухалъ ищин битӀараб бицараб кӀиабизейищин? Ас абула, я часо, дица тӀоцебеги битӀараб бицана, кӀиабизеги битӀараб бицана. ТӀоцебесеб нухалъ дица гъосда жаниб бугеб цохӀо лъикӀаб бицун тана. КӀиабизе дица гъосда жаниб бугеб цохӀо квешаб бицун тана. Гьебмехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, цо жо бициялда гьоркьоб чи буккулеб къагӀидаги букӀуна. إن من البيان لسحرا. Цо жо бициналда гьоркьоб, цо жо бичӀчӀизабиялда гьоркьоб чи буккулеб, цо колдовство гӀадин, гьадин, колдовство гӀадин гӀадамазул бутӀрул сверизе гьоркьоб. Гьединаб къуват букӀун, гьединаб къагӀида букӀун. Гьединаб жо нилъеда гӀадан гӀемер лъала, нилъ чанги жоялъул буккун ратула, ратула, цо аскӀов вугев чияс буккун ратула, цо базаралда араб мехалъ цо буккун ратула, математика гьечӀеб мехалъ. Цинги цо историялда хурхун буккун ратула. БукӀуна, букӀунарищ? Кинабго жо гьитӀинабги дагьабги буго, диналда жаниб нилъ гуккараб мехалъ буго квеш. Диналда жаниб чи гуккараб мехалъ гьеб буго квеш. Гьелдаса квешабги, гьелдаса захӀматабги жо букӀунаро. Гьанже гьаб нухалда хурхун, кинаб нух нилъеца кквезе бугеб исламалда жаниб, кинаб нух битӀараб бугеб исламалда жаниб абунани, гьав, дица гьеб суалалъе гӀам гьабун жаваб кьела, цинги тӀаде раккарал суалазе жаваб кьезе буго. Мисалалъе, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги хасиятал руго хъван, гъосул гӀамал-хасият буго хъван. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда цӀар рехсон буго Къуръаналда гӀаламалъего рахӀматун, рахӀматун лил гӀаламин. Киналниго Аллагьас бижанщинаб жоялъе гурхӀеллъун витӀарав, рахӀматлъун витӀарав аварагилан цӀар лъун буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурманаздеги, бусурманал гурездеги, бусурманал гурезда гъоркь жив рихараздехунги букӀараб гьоркьоблъи бихьизе ккола. Гьав жо ракӀалищ нужеда, рагӀун букӀанищ? Гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав УхӀудалъул гъазаватилан букӀана, кӀиабилеб гъазават, кӀудияб гъазават ккараб, бусурбабаздаги капураздаги гьоркьоб. Гьав УхӀудалъул гъазаваталда гӀемерал чагӀиха, гьезул кидаго гӀадин, капуразул чагӀи цӀикӀкӀунги рукӀун, гӀемерал чи бусурбабазул гъуризеги гъурун, гьав гъураразда гьоркьов Бичасул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀварав вукӀана аварагасул имгӀал. Гьавги хъацу сурухъа къагӀида чӀван вукӀана. ГӀемерал чӀваразда гьоркьой 64 йикӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Лъукъаразда гьоркьов живго Бичасул авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб заманаялъ гьав авараг чӀван вугила хабарги тӀибитӀун, доб заманаялъ капурзаби цӀакъ-цӀакъ рохун рукӀана, цинги рохун, цо-цо кучӀдул рикӀкӀунев цояв, кьурдулев цояв авараг чӀван, жидеца чӀванила ккун. Гъоб заманалъ аскӀор рукӀарал асхӀабзабаца Бичасул аварагасда абураб мехалъ: «Я, Бичасул авараг, ниж свакана гьал чагӀазул рокьукъиялдаса, цо нух квералги рорхун, цо гьал чагӀазул квешаб дугӀа щайин гьабулареб?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, квералги рорхун щиб абура? Я, БетӀергьан Аллагь, хӀакъан битӀараб нухдаги тӀобитӀе, гьезул мунагьалги чуре, гьезда мунги гурхӀа, гьезда лъалеб гьечӀо жидеца мекъаб нух ккун бугеб. Гьаб жо, жинда сверухъ ругел чагӀи гъурарал чагӀазда. Жиндие, жинда сверухъ ругел чагӀазда, Маккаялда ругел заманалъ гӀемераб къварилъи гьабурал чагӀазда. Жиндир кӀиго лъимер, Бичасул аварагасул кӀиго лъимер, ракъизеги гьарун, хвелалде щвезе гьарурал чагӀазде аварагас гьабулеб дугӀа буго. БичӀчӀунеб бугищ? Жакъа цо кӀиго гӀолохъанчи, бахӀарчи чӀун вуго цинги, ватӀа чӀун ас абулеб буго: «Живила дов, Бичасул аварагас нахъвилълъарав чи, хутӀаращинал къосарав живила». Абулев вас: «А, лъикӀха, киналха вугев?» ТӀубараб дуниялалде чӀегӀераб ццин рекӀелъ ккола. ТӀубараб дуниялалде рокьухъе жаниб кколев чи вуго. Додинав аварагас нахъвилълъунев ватани, гӀалайгьиссалату вассалам, дур рекӀелъ киса гьаб ццин? Киса? Дов аварагас нахъвилълъун ватани, гъосул нухдаса унев чиясда жан кин ккараб гьадин? Кин букӀине рес бугищ гьедин? Аварагасда бищун гурхӀел бугев, аварагасда нахъвилълъарав чиясул ракӀ бищун ццидаца цӀунараб букӀине рес бугищ? БукӀунаро. Яги асул нух аварагасуласа батӀияб букӀине ккола, яги батӀалъа жагъал букӀине ккола. Лъабабилеб букӀунаро. Лъабабилеб букӀунаро, букӀине рес гьечӀо. Нилъеца бицунеб мехалъ, битӀараб тӀекъаб нухалъул, исламияб гьалабса нилъ унеб гьечӀищ нилъер умумузул нух. Аб нухда рукӀана гӀалимзаби, чандай рукӀана? 10 рукӀандай? 100 вукӀандай? ЦӀикӀкӀун вукӀан. Гури, 1000? Жеги цӀикӀкӀун. Миллион? Жеги цӀикӀкӀун. 10 миллионалдаса цӀикӀкӀарав гӀалимчи. БичӀчӀунги, дис бицунеб рагӀули вугев нужеда чи. 10 миллион гӀалимчияс бихьизабураб нух цо буго. Валлагьи, 10 гӀалимчияс бихьизабураб нух цогидаб буго. Цо рахъалда 10 миллион, биц-бицунеб рагӀули буго чи нужеда. Цо рахъалда 10 чи. Кинаб нух бокьилеб? Кинаб нух бокьилеб, гьудулзаби? Гьеб жо лъазе ккола. Гьеб бичӀчӀине ккола. ГӀадалзаби гурел чагӀазе бичӀчӀине ккола. Гьав, нилъеца гьав вагьабистал абулел, салафистал, щиб фистал абунеги, щиб истал абунеги батӀалъи гьечӀо. Азул киназулго гӀалимзаби рекӀкӀанани 10 гӀалимчи. Всё. ЛъугӀана. ТӀокӀав гьечӀо, 11 абулев гьечӀо. 10 чи. Гьав, нилъеразул, умумузул унеб нухдаса гӀалимзаби рикӀкӀараб мехалъ, азул цо мазгьабалда жанир ругел гӀалимзаби нус-нус азар буго. Гъоза гъорлъ чан гӀалимчи вукӀарав миллион хӀадисалъа рекӀехъ цӀикӀкӀун лъалев. Гьанже, например, гьадин весовая категория. ВукӀана, например, имам ГӀаскъалани абулев чи, цо-цо рахӀматизе бегьула. ТӀамун вукӀани? А, имам ГӀаскъалани. Чан хӀадисалъа рекӀехъ лъалев вукӀана? Миллионалъе. ИсхӀакъ бин Рагьуя, чан миллионалъе хӀадисалъе вукӀара? Миллионалъе цӀикӀкӀун. ГӀабдуррахӀман ибн Магьди, чан хӀадисалъе вукӀара? Миллионалъе цӀикӀкӀун. Суфьян бин ГӀуяйна, миллионалъе цӀикӀкӀун. Азул нух кинаб? Нилъер умумузул. А, азул, гьав чоязул, 10-зул чан вугев миллион хӀадисалъе? Чан? Ноль. Кинаб нух бокьилеб? Кинаб нух бокьилеб, вацал? Гьеб жо бичӀчӀизе ккола. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола. Нилъеца цо жо борцунеб мехалъ. Гъол гӀемерав чиха, гьав цо историяла букӀуна цо лъикӀаб предмет. Гьарав чагӀаз. Гъоб история предмет гьарзе ккола чияс. Гьанже инсаният гӀемер гуккараб жо буго, цӀа гӀемер гуккана. ЦӀа гӀемер гуккана ислам, щай? Росулаб цо берцинаб лозунг. Лозунг щиб гьалищ? Цо кӀудияб цо плакатги бала абула, гьа, гьачӀа вац, дун вуго кутакав чи, цӀакъав чи, дида хадуб нахърилълъа. Васизеги босун цо чияс гьабулеб буго лозунг. Дун вугила лъимал рокьулев чи. Европалас гӀебе. Унев ва хьвадув. Ав цинги щив кинаб къагӀида лъимал рокьулев? Цо нужедасан чан, педофил. Асе лъималазул рокьи кинаб бугеб? Ас ахӀулеб жо абуха, лъимал рокьулев. БичӀчӀунеб бугищ? АхӀараб жо гӀемераб буго батӀи-батӀияб. Гьабулелъухъ балагьизе давай. Давай гьабулелъухъ балагьизе. Гьал вагьабистал абулел чагӀи ругищ гьал? Жидерго хӀукумат гӀуцӀун буганищ? БукӀана. Цониги нухалъ. 300 соналда жаниб. Капуразул хӀукуматалда жаниб. Цо нух рагъунищ? ГьабичӀо. Бица абулеб рагӀули гӀолохъаби, бица бицун история нужее. Гьал вагьабистал абулел чагӀаца жидер хӀукумат гӀуцӀаралдаса нахъе. Цо нухалъ, 300 соналда жаниб, цо нухалъ. Капур хӀукуматалда данде рагъанищ? РагъичӀо. Алше нилъее рагъалъул бицин. Цо нухалъ, 300 соналда жаниб, цо капуразул хӀукуматалда жаниб рагъичӀел чагӀаца, алшавац нилъее гъазаваталъул бицунеб. Дир умумул гъазаватал рукӀарал, дир щай гъазаваталъул бицин кколеб? ГӀабдалзабилъун кӀуге. ГӀабдалзабилъун кӀуге. Цо цеве балагьи, нахъ балагьи. Цо цеве балагьи, нахъ балагьи. Цояв вачӀун цинги, гӀолохъаби, гъазават буго, рагъизе ккола. Кив? Дова Турциялдаги чӀун. ГӀолохъаби гъвезе. Ва мун щай унарев? Нехер гъазават. Ва, вацал, мун унани щай? Мун щай унарев? Жив цӀакъав чилаха, вац, жив вукӀине кколев гьанив. Нижги гьединав. Дудасаги цӀакъав. Гьединлъидал гӀолохъаби гъореха. Цо жо бицунеб мехалъ. Дин гьанже нужеда математика лъала, товарищ? БукӀуна гьанже кӀудияб халатаб пример. Абуна халатаб примералда гьоркьоса бачӀине кколеб результат букӀуна ахирал. БукӀунарищ? Халатаб примералъул ахирал бачӀине кколеб жаваб. Цо цифра гьоркьоса нахъе бахъани, жаваб добго бачӀунищ? БачӀине рес бугищ? БачӀунаро, бачӀине рес гьечӀо, валлагь. Гьелъул магӀна щиб? Гьаб диналда жаниса, цо жоялъул вывод гьабулеб заманалъ, цо фрагмент нахъе босани, цо жо бортичӀого танани, жаваб, вывод, ответ нахъе бачӀуна. ГьечӀин вугури. Цо хӀукму босулеб заманалъ. Гьаб бакӀал жаниб гьоркьоса, миллион хӀадис гьоркьоса, цо хӀадис рикӀкӀичӀо жиес. Асул вывод кинаб? Мекъса. Гьал дагьал чӀахӀиял, нижедаса кӀудиялха, цо нижер возрасталда ругел, нижедаса кӀудиял, гьикъе, диналъул вацал, гьикъе, диналъул вацал, цо 20 сон цебе букӀараб. Аз 20 сон цебе битулеб букӀараб какги, жакъа къоялъ балеб какги хисана азул. 20 соналдаса хадуб жакъа къо щвезан аварагас цӀияб хӀадисищ бицана? Бицанищ цӀияб хӀадис? Щай гьазул гьаб какалъе хӀукмаби хисулел? Щай гьазул гӀакъидалъул хӀукмаби хисулел? Щай гьазул хӀалал-хӀарамалъул хӀукмаби хисулел? Дица цӀакъго рикӀкӀине ккола. Щай? Гьелъул магӀна щиб? Азул гъоб примералда жаниса цифраби камун. Цифраби камун мехалъ, цин цо гьадин къагӀид бачӀун, цин цоги къагӀид бачӀун. Цин цо цифра камула, цинги цоги цифра камула. Гьелъ букӀуна азул жавабалъе жагъаллъи. Гьелъ букӀуна. Гьелъ цо цӀодорго рукӀа. Гьари буго. Дие нужедаса бугеб жо гьечӀо. Амма нужеда лъай. Лъай. Инсанияталда жанив квешав чи гӀезегӀан вугоан, гьечӀищха? ГӀезегӀан вуго, чанги квешав чи вуго жакъа. Аллагьас киназда гьоркьоса бищун квешал чагӀи лъида баяб? Аварагас бищун квешал чагӀи лъида щалдай рикӀкӀараб? Цо капурзаби рикӀкӀуна, гьатилари? Гьайкьи. Щалдай рикӀкӀараб? Цо каннибалал рикӀкӀанандай? РикӀкӀичӀо. Лицемерал рикӀкӀанандай? РикӀкӀичӀо. Щалха рикӀкӀан? Аллагьас бищун квешал, аварагас, гӀалайгьиссалам, бищун квешал лъида абун? Цо. Жал бусурбабилаги чӀун, хутӀарал бусурбаби къосуналлъунги рикӀкӀарал, цӀикӀкӀунисел бусурбабазул нухалдаги данде унел чагӀазе, хаварижалин абулел чагӀазе. БичӀчӀун буги, гьале гьал, гӀурус мацӀалъ абун экстремистазде абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас бижанщинаб жо бищун квешаб. Нужеца бичӀчӀун буги дица абулеб жо. Дир кьучӀаб хӀадис, Бухарияс, Муслимица бицараб. КьучӀаб хӀадисал аварагас, 100-ялдаса цӀикӀкӀараб хӀадисал аварагас абулеб, Аллагьас бижанщинаб жо бищун квешаб. Ругила щал? Экстремист. Дагьаб, нужеца гьаб къагӀидалъ аварагас бицун хадуб, гьаб гурин тӀокӀаб нух гьечӀищ васквед? Цо цӀодорго рукӀине ккола хъале. Анлъизе бегьуларо. Гьанже гьадин аварагас какараб. Гьанже щайдай? Аллагьас бижанщинаб жо бищун квешалда абизе кканани гьазде. Щай? Бищун Аллагьас бижараб жо буго иблис. Иблисалдаса квешал кколаро, аварагас гьереси бицунищ? ГӀалайгьиссалату вассалам. Бицунаро. Щай хъалал квешал? Щай? Щайгурелъул азда кӀвана ислам чорокабизе иблисалда кӀвечӀеб хӀалалъ. Иблисалъ чороклъизабизе кӀвечӀеб хӀалалъ азда ислам чорокабизе кӀвана. Мисал бицине. Иблисалда кӀун букӀичӀо Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо кутакалда гӀадамал чӀвазе къварагӀарав, кинаниги дуниялалдехун ццин бахъарав, кинаниги цо тӀад бомбаби рарав чилъун вихьизавизе иблисалда бажарун букӀичӀо. Гьасда бажарана. Бажарана. Иблисалда бажарун букӀичӀо Къуръаналъул нух, къосараб квешаб нух бихьизабичӀо, гьабизе, квешаб, гӀадамазе зарал бачӀунеб квешаб. Гьасда бажарана. Цониги жо исламалда жаниб кӀодо гьабулеб течӀо, чорокабичӀо. Аллагьу акбар абураб рагӀи, хӀурухъа рагӀи буго. Аллагьу акбар абураб магӀна буго, гьаб дуниялалда тӀад кинабниги жо, кигӀан кӀудияб бечелъи батаниги, кигӀан кӀудияб ханлъи батаниги, кигӀан кӀудияб нигӀмат батаниги, гьитӀинаб жо буго. Аллагьасда аскӀоб бугеб, Аллагьасул къадруялда кинабго гьитӀинаб бугеб абураб жо буго Аллагьу акбар. Хьурухъа рагӀи бугеб. Гьал чагӀаца, гьал экстремистал гьал чагӀаца. Цо гӀадамал щвезаруна щиб бакӀалда, цо гӀадамал цо базаралдагун цо кӀудияб хӀал, Аллагьу акбар абунани цо сурухъа баракьалгун, цо гӀадамал риххула, цо чӀвалел дагьула. Аллагьу акбар абураб рагӀи, гьедигӀан берцинаб рагӀи, сурухъ абизе лъида бажараб? Иблисалдайищ, гьаздайищ? Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, печать. Цо хъван хадур гъоркьоре печать. А печать гьабуна гьаб сурухъ, гьаб гьабуна чороклъизе. Щай? Жидерго гӀадамал бутӀрул къотӀизе унеб бакӀалда флаглъун гъоги гьабуна. Гьаб жоялдаса чорокаб, мун гьесаб цо лозунги бахъана, я люблю детей, педофил вахъана къватӀив. Элдаса гӀемерго чорокаб буго азул нух. Валлагьи ва биллагьи. Дир къиматаллъун гуро, аварагасул къиматаллъун, гӀалайгьиссалату вассалам. ЦӀодорго рукӀа. ЦӀодорго. Суал ратани, гьаракь рухун къатаматан гӀайгьуй, радал къанавун кӀичӀо дагьва къаматан. Дир буго суал. Гьадал хварал чагӀазул, асхӀаб дир эбел-эмен, гьадазул рекӀелеб, гьадазул хутӀараб рекӀелеб щив абулеб бугеб? ШаргӀияб нухда. Руччан бегьуларел абулеб шаргӀалъе. Хварал чагӀазул жо, мисалалъе, гъов жо нахъе лъун букӀиналдасаги гъоласа пайда босизе лъикӀаб буго. РекӀел ккола. Кинаб? Кинаб? Цониги жо, кигӀан гьитӀинабниги жо. Жиндаса пайда босулеб, гьадигӀанасеб жо, нахъе-нахъе абуларо исламалъ. Пайда босизе рес бугелъул пайда босейилан. Гьелъ гъов хварав чиясулгиха. Нилъеца гъосул рекӀел нахъе лъун букӀиналдаса, гъолдаса пайда босулеб бугони, гъосие пайда букӀунаха. Гьанже цо БухӀизе кколан абула гъоцияз. БухӀараб мехалъ нилъеца гъоб буголъи гӀададухъизе рикӀкӀо. Гъоси хварасе цӀикӀкӀун пайда букӀина къагӀида. Цо гӀагарлъиялда гьоркьов ватани, цо къадру-къимат бугей гӀадинав, цо кири гьабулей гӀадинав, Аллагьасукьа хӀинкъарай гӀадинав чиясе тӀан лъикӀ букӀина. ГӀагарлъиялда гьоркьов, гъосул ракӀ щолей гӀадинав, гьудулзабазда гьоркьов ватаниги, цо пайда босараб лъикӀаб букӀун, гӀадада рехичӀого. Цоги гьадал пешазул гьан бицен ккун букӀан, жан, какда хадуб башха. Гьаб квералъ гьалъи щавун лъикӀ, неб гьаб квералъ гьадин гьабун лъикӀ. Гьаб тӀатачӀо, гъова кӀиего гьабу. Гьаб квералда рикӀкӀунеб мехалъ, тӀалъи рикӀкӀуна, гьаб квералда. Цебе кисел батӀалъун бищ гьаб цебе. ГьечӀо, обычно хвараналъ рикӀкӀунеб ккола, гьанже гьелъул цо тартиб битӀун бицани, гьабил абун хварав рикӀкӀун. Цоги вацал кӀезал суал. Кин абуниги бегьула. Щибго къварилъи бугеб жо. Гьанже гъоба буго суал сундулъ. Цо-цояс абу, аминалда, башихъ, Раббал гӀаламин абизе бегьулищ абураб суал буго нахъ цо-цояс. Абизего бегьуларо абу. Гьеб абизего бегьуларо аби мекъи буго. А так абунаниги абичӀонигиха, къварилъи бугеб жо. Суал сундулъ бугеб? Дица Раббал гӀаламиналъ магӀна щиб? ГӀаламалъул БетӀергьан. Аминалъ магӀна щиб? Я, дуца къабул гьабе, Аллагь. Дица, дуца къабул гьабе, гӀаламалъул БетӀергьанилан дица Аллагьасе сипат гьабулеб. Щай? БетӀергьанас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва лиллагьил асмаул хӀусна, фадгӀугьу бигьа». Нужеца Аллагьас руго берцинал цӀарал, нужеца дугӀа гьабулеб мехалъ, Аллагьасде гьарулеб мехалъ, гьел цӀарал гьоркьоб ккун гьаре. Гьелъие гӀоло. Къулгьу Раббал гӀаламин. Амин, я РахӀман, я РахӀим. Амин, я ХӀайю, я Къайюм. Амин, я Къуддус. Амин, я Мужиб. Кин абуниги бегьу, щибго къварилъи бугеб гьечӀо. Гьанже гъоб нилъеца болъицаха, гъов имам ШафигӀис абураб рагӀи буго, цохӀо аминила течӀого цо Раббал гӀаламин гӀанасеб тӀаде жубайила, цо гъоб аяталда нахъе лъунила. Гъодин гьабулаха, цо-цояс Раббал гӀаламин абула, цо-цояс Раббал гӀаламин жаниса абула, амин рагӀун абун, Раббал гӀаламин жаниса абула, яги цогидал сипатал жаниса абула. Гьев гьавуни къварилъи бугеб гьечӀо, Къуръаналда жаниб Аллагьасда бокьараб къагӀидаялъ дугӀа гьабизе бегьула, щиб гьеб кӀалъай гьечӀо. ГӀараб мацӀалъ. Доб кӀудияги нижер учительница гьоркьоб бицен ккараб жо букӀана. Гьадаб салават битӀулеб, сахӀбигьи ва саллимил абуниги. Гьанже ва саллимил абуниги. Гьаб батӀалъи иш бугеб, гьечӀониги цо жо иш гьадаб кколеб. Салават битӀулеб. СахӀбигьи абураб мехалъ нилъеца ва салаваталда гьоркьоб асхӀабзаби рачӀа. Гьедин абуни лъикӀаб бугищ? БакӀ бихьун, салаваталда тӀиве-тӀиве рукӀунаха. Бихьизабураб бакӀ букӀуна, гьабичӀеб бакӀ букӀуна, а так гӀемерисеб мехалъ асхӀабзаби цадахъ рехсани лъикӀаб буго. Бугебищ лъималазеги салават кьезе, гьаб кьезе. Гьадияб хай. Гьанже гӀолохъабазда гьоркьоб буго гӀолохъаб чӀужуялъе цо суал. ЗахӀматаб биха цадахъго бигьаяб. Оцес жигаялда, гьале бокьарав чиясда цо статистикайилан буго цо жо. Гьаб статистикайилан абураб жо гьабураб мехалъ, гъосда лъала обычно 100 яс гьаюраб мехалъ, вас чан гьавулев? Нусиялда кӀиго. А? ЦӀикӀкӀун гьавула. Гьаб мехалъ, 18 сон балелде 100 ясалде чан вас вукӀунев? Гъов 100 цел кӀиго хутӀулищ? ХутӀула. Гьал цӀикӀкӀун хола. Васал унтараб мехалъги цӀикӀкӀун хола. ЦӀикӀкӀун бардакалда жанирги цӀикӀкӀун хола, сапаралдаги цӀикӀкӀун хола. Гьеб мехалъ ана гьанже 30 сон барал, гӀуна 100 яс. КӀиго 100 яс 30 сон барай. Азде гьал рачине бегьулел васал чан хутӀарал? Примерно, бакӀ бихьун, дуниялалъул точка бихьун, батӀи-батӀияб къагӀида буго, но в любом случае дагь руго. Васал руго 90, 10 яс цӀикӀкӀун хутӀана. БичӀчӀана буго, цо-цо васас, цо-цо яс ячараб мехалъ 10 яс хутӀана. Гьай, 10 хутӀарай ясал щиб? ЦӀаги бан бухӀизейищ бухӀилел, яги аз цояв росасдаса ватӀаги гьавун жиндихъ вугищ вачинев, щиб гьабилеб? Щиб гьабизе? Аварагасул суннат бугила эбел гӀеларахъ нилъер хӀакъ букӀунаб. Суннатила абулеб магӀна, гьаб гӀемераб жо бугоха, нилъеца бицунеб жо буго. Суннат бугила жо. Эма чӀужуялъе вукӀинчӀода, эма давусус абулеб мун дила диние гьесичӀила дод мун аварагасул суннат гьабун вукӀулев. ТӀаде чӀужуячин, бокьулев чӀужу адам йикӀине ккана, гъоркьоса жаваб йикӀине ккола. Бокьулев ккола, бокьулев ккола, гьеб отдельный суал буго. Бицунеб буго. Гьеб общий жаваб. Дальше, мисалалъе, цо чи вукӀуна, ихтияр букӀин цо жо букӀуна. Ихтияр букӀун хадув. Кинаб бакӀалда гьабулеб, киб бакӀалда гьабизе рекъараб бугеб, киб бакӀалда рекъараб гьеб отдельный суал буго. Цо чӀужугӀадан буго гьечӀо. Цо чӀужу ячине, цо чӀужу ячине хӀарам буго. Асе кӀиго киса цо хӀарам буго. Гьеб мехалъ, ав ккун чиги гӀемерисеб мехалъ, цо чӀужу бегьуларей чи ккуна кӀиго чӀужу ячине, яги ункъо ячине. Гьеб щибаб жо, тартиб букӀуна, къагӀида букӀуна, гӀемер жо буго жанибха. Нилъеца къокъо жо букӀине буго. Гьеб буго кӀудияб масъала. Гьанже бокьарай гӀадан, гьанже цо чиясе, цо единственный чӀужуялъун ине ресги букӀаго, кӀиабил чӀужуялъун инищ? Гьаро. Яги гъов кӀиабилев чи вукӀине ккола, ахле кӀиабилелъунги йикӀаниги ина дун, гӀадигӀан лъикӀав чи вуго гьавила ракӀалде кколев. ГӀемер жо букӀуна. ГӀемер жо буго ва жаниса жаниб. Цинги цо къокъо, кӀодияб суалалъе къокъо жавабал лъикӀаб букӀунаро, гьанже цо къокъо бицун тана. Цо лъималъ WhatsApp хасан суал буго. Давай. А бусурманчиясда капурчийилан аби, гьелъул хӀукму щиб? Гьанже дов букӀаш, гьанже хорахъазе ахӀдейлъи, капурлъулила, тӀарикъаталъул агьлу капурлъулин абуш. Цо гьеб суал рукъана гьеб. Гьев бусурманчи чӀвай бугоха кутакаб кӀудияб мунагь. Бусурманчи чӀваялъул хӀакъалъулъ БетӀергьанас Къуръаналда абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما. Гьанже бусурманчи чӀварав чиясейила Аллагьас хӀадурун бугила абадияб жужахӀ. خالدا فيها. О, аят хъулин бисмилла. Абадияб жужахӀ, цинги Аллагьас гъов жиндирго рахӀматалдаса вачахъизеги вачахъилила, гъосда Аллагьасул цинги бахъулила, кутакал унтизе гьабулеб гӀазаб гъосде хӀадурун. Гьебмехалъ гьав чи чӀваялъул мунагьалдаса кӀудияблъун рикӀкӀуна, бусурманчи чӀваялъул мунагьалдаса кӀудияблъун рикӀкӀуна бусурманчиясе куфру гӀентӀизе. Гьел, куфру гӀунтӀизабизе кканани, исламияб хӀукуматалда жаниб, исламияв къадияс, гӀемераб хӀукму судья, къади буго судья, судьяяс гӀемераб борцизеги борцун, ас бицараб жо, рагӀи борцула, асул мурадлъун щиб жо букӀараб борцула, явнеха куфрулъул рагӀи абунани. БичӀчӀана гури. Ав щив? Щиб рагӀи абураб? Щиб мурадалда абураб? Щиб мурадалда абизе рес бугеб? Жиндирго гӀакълуялде щив вукӀарав? ГӀакълу хисун батанани, гӀакълу хисизе асул гӀузру букӀан. ГӀемераб жо борцин босун, цинги ккола вердикт. Вердикт хъалу асал, гьав вали. Гьедин гуроха, гьав капурав гьав чӀвалайила гуроха. ГӀемер жо букӀуна. Босизеги босун. Гьанже цо гьитӀинаб лъимералъухъ кьолеб дица. Мададал вас гьаб цо лъикӀа жоги рагӀулила цо гранатомет. Щибдай аслухъун гьабил? Цо дора васас абун, кӀудадал гьаб цо дир жо гуро гьаб, цо кӀудияв гӀези гӀандухъ бугониги ккве, гьаб цо сахав чияс хӀалтӀизабулеб жо гурин. Гьединлъидал гьеб купруялда кӀудиял суалал, кӀудиял суалал гьитӀинаб, лъаялъул гьитӀинав чияс хӀалтӀизаби гьеб гранатометгун васангиялдаса гӀемерго опасный ккола. Гьев гранатометни гьадабни кӀван жиго чӀола. Чи жиго чӀола, цогидалги чӀола, жужахӀги букӀун жиги. Гьедин гьеб купруялъул масъалабазда гьоркьоб кутакал цӀодор букӀине ккола. Нагагь цинги чияс борцизе кколеб жоялъул цониги жо борцичӀого, гьоркьосаги ун батун, бусурманав чиясде купру гӀунтӀизабун батани, ав живго купру вуго. ГӀемер руго ба, жаниса жанибе гьелъ цӀодор букӀине ккола. Вале. Аб нилъер районалъул молодёжь батарал бикьун анав суал, аб основной, гьаб Путинил, мисалалъе, капурчи вугила, Путинил суалал решать гьабичӀо бугила милициялъ, капурчиясда аскӀов вукӀинчӀо. Имахал шаргӀалъул законалги рилълъанхъизаричӀого Путинил суал решать гьабулелас милициялъ хӀалтӀизе балищ? Милиция капур вукӀунищилан? Оха, оха. Гьедин гьанаб. Гьаниб хӀисабе, гьанив примерно букӀуна, гьаб бицунеб милиция капур вукӀунеб. Абу решайила капурчи цеве хӀалтӀулев вугила. Ис там суал кьолев. Аварагал хӀисабе рагӀун кьолев. Муса авараг, Гьарун авараг рагӀун кьанищ? КӀиявго вац. Гьарун авараг лъим советлъи никлун хӀалтӀарав? ПиргӀавн, жив Аллагьила чӀарав чиясул советниклъун хӀалтӀана Гьарун авараг. Гъо-гъо, аскӀовги вукӀун, мун Аллагь вуго хайил абулеб букӀандай бесдасда. БукӀинчӀо. Жиндирго ресалда рекъараб хӀалалъ ситуациялъе лъизабизе къеркьолев чи вукӀана гъова. Гьединлъидал, цо жо бачунеб мехалъ, щиб мурадалъ хӀалтӀулев гъова милициявха, квешаб хӀукуматалъул милицияв хӀалтӀулев ватанигицин, гьанже жо бачунеб. Гьеб мехалъ цо шаргӀалъул хӀукму тӀувачӀвела чи куфралде тӀуваро. Гьанже сорни шагьар рукӀун гьес, цо рукӀа. Цоги буго, АхӀмад, суал. Аллагьасул цӀарги бахъун, гьелъул щибги бокьараб. Масала, кидаго Аллагьасул цӀарги бахъун гьелъул. ГӀемер гьедиялъулищ, я гьересияб гьедиялъул? ГӀемер гьедиялъул, Аллагьасул цӀар. ГӀемер гьедиялъул. Гьанже гъоб цо Аллагьасул цӀаралъул къадру-къимат до конца гьабугутӀиялъул гӀаламат. Цо чияс, гьанже, Аллагьасда хурхараб жо бицине ккани, Аллагьас ниж вукӀине кколас. Ша имам ШафигӀис абун жив киданиги, я битӀараб бицун, я гьереси бицун, киниял киса битӀараб бицунцин Аллагьасул цӀаралъун жив гьедичӀо. Гьереси киданиги бицун чи буго. Щай? Гьав гьедигӀан къимат гьечӀеб жо гурищ Аллагьасул цӀар. Гьедизе вукӀин. Гьеб цо, гьеб буго цо рес къотӀиялда ккараб, цо чара къосиналда бугеб мехалъ бицунеб, гьадин просто так хӀалтӀизе вуго. Гьеб жо буго къадру-къиматаб жо, таваккал къиматаб жо. Аллагьасул цӀар. Цоги буго, гьав сабабал рази болищ, бадриги сабабал болищ, Гьанже гьеб сабабазда хурхунги цо-цояс абула, я вацила, сабаб кколила, купру кколила, ширк кколила. Щай? Дов заманалъила капурзабаца гамачӀ босизе босун, гамачӀ жаниб каратӀги бахъун, гъо балагьанила, гьеб ганчӀица жив цӀунизелъун. А, дуцагийила, цинги габуни Къуръаналъ аят бан бугила, а, мун цӀунизелъун. Мунги гъого ващалъуги. Ле, Къуръаналъул аятал руги. ГаначӀалъул батӀалъи лъалищин. Къуръаналъул аяталде аварагас абураб дугӀа батӀалъи лъалеб батичӀин дур иш лигачӀо. Гьеб асхӀабзабазда гьоркьов вукӀана асхӀаб ГӀабдуллагь бин ГӀумар абулев. Гьес гъоб аварагас абураб дугӀа цӀуниялъе бугеб, бералас цӀуниялъе, балагьас цӀуниялъе бугеб, гъоб дугӀа хъвазеги хъван, балагьани лъималазда тӀад, гьеб дугӀа гьабизе лъаларев чиясда тӀад. Гьеб асхӀабзабаца гьабураб жо. Бегьулареб букӀараанани, эз гьабилароан. Нагагь лъачӀого цо асхӀабас гьабун ун букӀараани, цогидал асхӀабзабаца гъов витӀизавичӀого телароан. Цоги букӀана, гьанже гьале гьаб, буквально гьабсагӀат цебе рагӀана. Гьал чӀумал бегьуларел лъикӀал гьечӀилан абулеб. Бугеб щвелде бараб жо, счёт бухӀизе гӀолареб жо. Гьадал чӀумал тӀамулел, цӀикӀкӀаниги гьабуна. Гьединаб жо рагӀана хажудедаги. РакӀчӀун гуро рагӀана. Бугеб щвелде. Гьал жо, эб батани, дол чӀумал ратаниги, Аллагьас мурад буго, Аллагь рехсей. Счёт лъаби буго. Счёт лъаби буго, жего. Базалоха, цо дал, гъалибал чагӀаца кинаб килщидалъун, дур гьаб килщида рекъезабун буго. А, да, гьаб килщида, гьаб килщидалъун, щеха, рехсей бец, гьаб, щеха, рекӀен гьаб килщида. Гьабулеб буго, так, так, так. Гьал счётчик чӀумал, бегьулареб. Да, да, да. Гьеб буго, нилъеца Аллагь рехсей кумекалъе хӀалтӀи, бокьараб кумекалъе буго жо бегьулеб. Цоги гьанис бачӀана суал, хварав чиясда гьабулеб дугӀа цӀалулеб къулгьу алхӀам щвелъул. Бегун. О, цӀар гьабуласан дудуни. Щолищила. Хварав чиясде гьабураб нилъеца гьабураб щоларила. ЛъикӀ буго. Гьанже мисалалъе, Бичасул аварагасда аскӀов ячӀана цо гӀарац. Муслимица бицараб кӀочӀаб хӀадис буго. Гьанже гьабицин буго, жиндирила эбел хванила, гъолъ букӀанила тӀаде босун, мазу гьабун букӀанила кӀалал кквезе, гъол кӀалал кквечӀого хвани. Гьанже ас абулеб буго, дур эбелалъ кьезе ккараб налъи букӀараанани, дуца гъо бецӀилаанищ? Ас абу бецӀилан. Ва Аллагьасул налъи, эдаса цӀикӀкӀун мустахӀикъав гьечӀищин бецӀизе. Гьебмехалъ вачӀуна цогидав чи, цинги абула, я Бичасул авараг, жиндир эбел хвана, дица садакъа кьунани, элъие пайда гьабилищ? Гьабила. Кинаб садакъа кьунлъи? Цо гӀадамазе, кинал гӀадамазе пайда цӀикӀкӀун щолеб жо гьабе. Цо бажаранани ицц гьабе, абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагасда хурхарабха, аварагасда суал кьураб 20 хадуб суал буго. Аварагас цехана, дица хварав чиясе хӀеж гьабунани хӀеж щолищ? Щолин абуна. Хварав чиясе кӀал кквани щолищ? Щолин абуна. Хварав чиясе садакъа гьабуни щолищ? Щолин. 20 гӀамал рехсана. ЛъикӀ гӀамал чан бугеб? 20000 буго. А кинабниги гӀамал гьабун. Аб бищула, аб бищула, аб бищула, аб бищула абиз ккелда. 20 кинабго цӀехарабщинаб жо кири щолайилан абуна гӀолар. Гьединлъидал хварав чиясдаса нилъеца ният гьабун, Къуръан цӀалани, бокьараб лъикӀ гӀамал гьабун кири кьураб мехалъ, Аллагьасда гьаран, я БетӀергьан Аллагь, нижее щвараб релълъараб кири гъосде щвезе бейилан, гьеб гъосул, гъосдаса ният гьабун гьабунани, иншаллагь, кири щвела. Гьанже халат гьабуни чӀварани гуреб, тӀокӀаб бокьун. Цинги Аллагьас хӀурматани жеги данделъизеги бокьун буго, нужеца хадусеб нухалда бищун цо провокационный рукӀуна гури цо бегӀерал цо. Гьав цо гӀадан бищун рокьуларо, гъосдинал суал хӀадуре, иншаллагь рахӀман, именно гьединал суал рукӀуна. Гьезие жаваб кьезе вачӀун, иншаллагь. Гури. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.